La nuit tombe avec une brutalité inouïe. La chambre est noire depuis longtemps, mais impossible de fermer l'œil. Les mains tremblent, le cœur bat trop haut. À chaque retour de ténèbres, toujours cette sauvage inquiétude, impossible à contenir. Mon amour pour elle dure prodigieusement. J'ai sa beauté tremblante au fond des yeux, ce bleu sombre qui ne s'en va pas. Cette joie de la connaître est sans doute trop puissante pour un pauvre type comme moi. Elle va me briser en deux. Je retourne dans ma bouche la langue qui a léché sa peau, puis renifle le creux de ma main pour retrouver son odeur. Du creux de la main à l'éclat froid des yeux, elle est ma nuit. Ce qui s'est doucement retiré, sans même que je m'en rende compte. Le mal qui s'est introduit insidieusement, par petites touches, qui maintenant tachent la chair, le sang. À nous aventurer sur les limites au-delà desquelles on n'inflige plus ni blessure, ni douleur. Ce qui était bas et avilissant est devenu habituel. J'attends mais je n'attends rien. Mais je n'ai pas perdu cette attente. Bite du temps au ralenti, je suis assis au pied de mon lit d'insomnie, sous la clarté pâle de la fenêtre. Les lumières de l'immeuble d'en face s'éteignent. Les bruits de la circulation s'affaiblissent. Des rêves se forment dans la pénombre. Le secret est sans doute là, entre veille et sommeil, dans cette zone où l'ombre et la lumière se heurtent. 3 heures du matin, bloc de silence compact, pas le moindre signe d'en haut à se mettre sous la dent. C'est touchant l'effort qu'on fait chaque jour pour ne pas sombrer, les étincelles qu'on mendie. Le fil se distend, chaque nouvelle nuit me la rend plus étrangère et l'angoisse de la perdre me mène irrémédiablement à la détresse. J'invente alors des phrases comme des restes de présence. Je parle tout haut dans le silence, je parle par toute l'obscurité pour ne pas me perdre totalement. Le monde est ravagé, regarde comme tout se disloque. Dieu est dans son paradis, les prêtres se nourrissent de notre impuissance, les derniers croyants pèsent le poids de leur âme. C'est le sauve-qui-peut général, mon ami. Les révoltés d'hier se réfugient dans l'avenir, les faux prophètes vendent leur futur pour mieux nous faire tomber. Les experts approximatifs baissent la tête. Ils baissent la tête devant leur petit maître saccageur. Tous nous parlent de dettes infinies, car tous nous rêvent à genoux, et même à plat ventre. Alors oui, tu as bien le droit de te plaindre, camarade, tu as bien le droit de laisser éclater ta colère quand tu n'en peux plus. Car on est tous tout seuls, vieux frère. Plus personne ne peut rien pour nous. Autant te brûler la gueule jusqu'à plus soif. De la lave à gros bouillon pour être déjà demain. Les phrases s'espacent jusqu'au silence. Mais ne t'inquiète pas trop. Laisse les choses se faire telles qu'elles sont. Ça passera. Ça passera, t'en fais pas, comme tout passe. Dans la nuit qui penche, en revenir aux enivrements ordinaires, faire gicler sa haine, vomir son angoisse d'une bouteille l'autre. C'est tout simple, j'ai besoin d'alcool pour pouvoir supporter le froid qui se creuse en moi. Je voudrais n'être plus qu'une épave qui coule jusqu'au verre de ravissement. Je crois qu'il faut autant de faiblesse que de courage pour se laisser glisser au fond de l'océan. Tout bouge, appartement à la dérive, la douleur seule, la nuit au ventre. Je me démolis à la vodka avec l'espoir qu'une fois jeté à terre, quelque chose d'inédit se produise. Toujours ce fantasme de sombrer pour trouver la lumière. J'ai des grattements dans la tête, mes tempes me lancent d'autres présences, d'étranges fleurs sous-marines, d'étranges forêts de cheveux dans de grands aquariums, d'étranges viandes. Ça clignote en rouge et en vert avec l'intensité d'un cauchemar. J'écoute le silence immense qui monte dans la nuit, jusqu'à ce qu'enfin le temps se mette à trembler. Et c'est ta voix, une fois encore, ta douce voix chuchotée, qui sortant de ce silence, vient me protéger des mauvaises lames de fond. N'aie pas peur. Tu vis toujours dans la peur, toi. Laisse venir le noir, tout près. Accepte les drôles de chemins que ça prend dans ta tête.
Nervosité extrême, pavé sonore de la rue. Paris est noyé dans une brume douceâtre. Cette souffrance animale quand on tombe. Je ne vois plus rien, je n'entends plus rien. J'ai un trou dans la tête. Tes mensonges répétés et tes faux sourires et tes violences chuchotées à l'oreille s'échappent de mon crâne. Je marche d'un pas rapide comme si j'avais un but. Un paquet de cadavres m'accompagne. Je suis un gars honnête, sans envergure, qui cherche à se débarrasser de sa souffrance comme il peut. Je traîne çà et là, au milieu de la nuit, le corps égaré dans le vide du dehors. Caméra de surveillance à chaque coin de rue. Plus de refuge, plus aucun refuge. Je n'ai rien d'autre à faire que marcher, alors je marche, sans chair ni os, en compagnie de personne. Personne ne m'aime, personne ne m'a jamais aimé, je n'ai jamais eu droit à cette belle illusion. Je suis maintenant hors d'usage, mon sexe en pièces détachées. Je dérive comme mes larmes dans le brouillard sale de la ville, avec un goût de noyade dans la bouche. Mes pensées, d'un réverbère l'autre, impossible à fixer. Je m'estompe chaque jour à moi-même un peu plus. L'avenir ne peut être qu'aux fantômes.